Pantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung makisabi kaya, Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Itangan pu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban mika masanting a pamikaintindi ding pengari at ding karelang anak, ban ding pengari ituru rong makibat para karing karelang sarili ding karelang anak. At ban ding anak, balikdan dong mitmung kapasalamatan ding karelang pengari. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding e mipagkalaman anak, manalig la king paintungul at manakit tula king bie. At ban maging mabunga la ring karelang aliwang paralan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding e bisang mikaanak, o e agyung paragulan ding atyu karela, saupan no ning komunidad a Kristiana. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding anak, dagul la king kapanatagan, kalingapan, ban dagul la king mitmung lugud, king kapayapan, a ating masabal king masabal a malati. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, Herminio at Priscila Lopez, Lazaro at Carolina Santiago, para pu king kapasalamatan da ring Saint James Choir king karelang anniversary, at para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Emerito David, Priscila Lopez, Maribel Kayanan, Priscila Soto, Yolanda Soriano, Presi Lyson, Francis Abelardo Roque, Michael Valencia, at Kerwin Presnoso. At para pu king kapayapan ding kaladua ri Mang Lourdes Guanlao, Antonio Garcia, ampo i Sotero Galang. At para pu karing sablang anak tamu, at ding sablang kayanakan, malugud talang idaun king Dios a Ginu tamu. O Dios a Ibpa mi, paburen mung miral sana karing pusu mi ing kekaming pangayanak, ban magtiwala kaming mitmung lugud keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikalagayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, kambe ring masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi la ngeni ding misteryo ning kayanakan ning kekang Anak a meging taung kalupa mi. King kapamilatan niting sakripisyung dinaun mi, aibie mi sana ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamikasundu keka, king lagyu na ring Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo iti, kakatman mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo. Ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga.